хъӕуон администрацийы зымӕгон хъӕууынгтӕ, нӕ зынаргъ быдирон хъӕутӕ, нӕ раздӕры хъомысджын бӕркадджын хоры къӕбиц, дыккаг къахет хуыдтой ӕгасӕй Знауыры районы зӕххытӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ ис ацы хъӕуӕн, зиууӕттӕ, ам-иу тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕджы сӕрдыгон, хӕрз изӕрдалынгтӕм хъазуатонӕй куыстой зиугӕнджытӕ. Ацы зылды уӕды 18 хъӕуы фӕсивӕд адӕм стырӕй-чысылӕй ӕфснайдтой хъӕзныг тыллӕг, сӕ царды бӕркадӕн иумиагӕй амадтой бындур. Ныр сидзӕрӕй, ӕнкъардӕй аззадысты ацы райгуырӕн хъӕутӕ, сӕ раздӕры гуыппыр ирон фӕсивӕдӕй. Нӕ исӕн къорд ис зиууаты, ныртӕккӕ афтӕ хуыйны зиууат, раздӕр хуынд зиулет. Ӕмӕ цалдӕр фарстайы раттӕм Зиуаты хъӕуон администрацийы хистӕр Хъуылымбегты Маирмӕ. Маир, дӕ администрацийы зылды цал хъӕу ис ӕдӕппӕт ӕмӕ цы хъӕутӕ хуыйнынц ерынтӕккӕ? Исчи цыппӕрдӕс хъӕуы. Букватӕ аягвайдӕм арӕнгӕрон иунча. Сӕрмаджы дыууӕ адӕймаги. Ӕхслит, уым та 13 адӕймаги. Цал хӕдзары сты ӕхслит? Фараст хӕдзары. О, 13 у. Бахъат хъӕу. 300 иуӕндӕсмӕ ссӕдз хӕдзары. Адӕймаги 20 хӕдзары ис, постоянно чи ис, уыдон. Бадат, ӕртӕ лӕгмӕ ис, мӕ ӕртӕ хӕдзары сты. Бадат уый кӕмӕ хӕстӕг у? Слитер фарсмӕ, бынӕй курасайон. Гобозты хъӕумӕ нӕ. Нӕ уым та ис авд мӕ аст хӕдзары. Гуыргуина ис 10 лӕги, мӕ 6 хӕдзары. Ну, бастӕн ничи ис уыдон. Зӕгъӕлкон, ӕртӕ адӕймаги мӕ дыууӕ хӕдзары. Зиууат, 13 хӕдзары. Ну, двортӕ. Ирыхъӕу, Дверхлидон, исчи 6 адӕймаги мӕ 10 хӕдзары. Принял, 28 адӕймаги, 16 хӕдзары. Суадӕттӕ, Самцъары, исчи 16 адӕймаги, 12 хӕдзары. Цънелис, Уистӕ, исчи дыууӕ адӕймаги, ӕртӕ хӕдзары. Узмӕг. Урсдур, ӕртӕ хъӕуы иумӕ, коттеджи. Исчи 13 адӕймаги, 12 хӕдзары. Ды иу рӕстӕджы Уелиты совхозы директорӕй дӕр куыстай, нӕвӕдзӕм азты райдианмӕ. Ӕмӕ йӕ уӕдӕй хорз хъуыды кӕндзынӕ, ӕрмӕст Уелиты хъӕуӕн цас зӕххытӕ уыдис, цал гектар уыдысты ӕдыппӕт, ӕмӕ дзы цы культурӕтӕ цыдис куыст хъӕууонхӕдзарадон. Уый тыххӕй ма нын цъус лӕмбынӕг зӕгъ. Ну, куыстам мӕнӕу в основном. Народ уыдысты Велит, Велит, Зӕгъӕлком, Хслит, Бодат. Ну, шалма состояние на колхоз так вот на это что им дала. А депортация гектаров Ну, где-то 2010 июля. 2000 просто Заход. Мӕйда хаутой Велиты совхозмӕ. Велиты совхозмӕ, фӕлӕ же дыргъдӕттӕ уыдис 300 гектар, мӕнӕ члауитӕ уыдысты. 25 гектар мӕнӕ фӕткъуытӕ уыдысты, ну, афтӕ же бирӕ уыдысты, хсынцъытӕ сты. Пионер зӕххытӕ куыст нал сӕ, уыдон ахаудтой. Хъорогъи зӕххытӕ дӕр кӕмдӕр йӕ фӕзбынӕттӕ мӕнӕ бакусынч. Ну, кӕй куыд фӕнды, афтӕ сӕ кӕнын сӕ чи бакусы. Сервис куы куыста, уӕд куыста 600 гектар нӕ куыста, нӕ куыст, чи нӕ куыст, чи нӕ сдысты зӕххытӕ. 600 гектар куыста йӕ и фӕстӕ фӕлӕ. Ну, сӕ ныппырх кодтой афтӕ мастӕй. Мӕнӕ ныртӕккӕ зӕххытӕ афтӕ куыст кӕй нӕ цӕуынц, ӕмӕ нал ӕфсирджын культурӕтӕ тыд нал цӕуынц рӕстмӕ. Мӕнӕу, хъӕбӕрхор, сысджы, хӕудон тыд нал цӕуынц. Ӕмӕ ӕз ма хорз зонӕм, фос цӕмӕй дарай хъӕуы бынаты, уый тыххӕй ацы культурӕтӕ нӕмӕнг сты. Уый тыххӕй ма дӕ ныхас зӕгъ. Стӕй уыдон руаджы севооборот дӕр цыд ивгӕты. Уыдон руаджы мӕнӕ многолетний травы кӕй хонынц, бирӕазон кӕрдӕг, холладжы кӕрдӕг, уый дӕр тыд цыд, кӕрӕдзи ивтой. Ӕмӕ уый фосдардӕн уыд тынг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ерын алкӕмӕн йӕ бон нӕу. Ерын арендатортӕ тӕккӕ фылдӕр чи сты, техника кӕмӕн и, тракторист чи у, иннӕтӕ чи гектар бакусы, чи дӕр бакусы, афтӕ. Раздӕр мӕнӕ сервис Сервис, сервис йӕхӕдӕг куы куыста, то 600 гектара уый хуым кодта, ноджы фылдӕр дӕр ма уыдысты, уым сӕ припискӕй уыдысты. Мӕ уӕд ӕз дӕр мӕ дӕр баххуырста, мӕнӕн дӕр дзы куыст уыди, кӕм мӕ тауынмӕ кодтой, кӕм уырдӕм акодтой, кӕм ссивынмӕ, кӕм сӕмӕдӕр, кӕм сӕмӕдӕр. Ом мӕнӕ дӕр мӕлы асламдӕр уыди. Уымӕ ӕхсӕстой, цъайраг аслам уыдис. Мӕ алчидӕр пайда кодта, адӕмӕй алчидӕр пайда кодта. Мӕ афтӕмӕй хуыздӕр уыдис. Быдыртӕ дӕр хуыссыдысты. Адӕм дӕр фос дӕр дардтой. Куыд пайда уыд хъӕуы райгуырдтӕ, хъӕуы схъомыл дӕр хъӕуккон специалисттӕн нӕ куыннӕ уыдис. Мӕ фыд дардта фос. Мӕ сӕ хостой хъӕмпӕй, не суыд, чи дардта хостӕ, цыдӕртӕ. Фос дардта алкӕмӕ дӕр, хсӕз устур уыдис, ссӕдз хӕдзар уыдысты. Быдыртӕ хизӕнуат уыйас нӕ уыдис, быдыртӕ куы ссыдысты, чи дӕ уагъта. Мӕ ерын кӕй нӕ зӕгъын пайда у. Быдыртӕ ерын куыст куы саиккой, сервис сӕ куы кусид, уый уӕддӕр хицау, йӕ тых фылдӕр у, йӕ бон фылдӕр у. Мӕ мад куыст дӕр сӕймӕ, мӕгуыр фос дӕр дарит, уымӕн йӕ бон нӕу. Тракторы фӕстӕ шатон фылдӕр зӕрӕдтӕ сты, дӕрдджын сты. Молодой уыйас не сты. Мӕ уӕд совхозӕй пресс дӕр балхӕнджынӕн, уый дӕр зырӕстӕгӕн, фос дӕр дорджа, мӕ дын ын чон дӕр у, сӕрын дӕр. Мӕ жодӕн фылдӕр дӕр уыджи. Ерычъеба росаджы ордӕмӕ дӕр куы куыстын куы куы куызизмӕ. Совхозы хистӕрӕй куы куыстай, уӕдӕй уырдыгӕй дӕр хъуыды кӕндзынӕ. Адӕм сӕхи ӕркӕнгӕ хойрагӕй, зынаргъ хойрагӕй кӕй кодтой сӕхицӕн дзул, кӕрдзын, уый тыххӕй дӕр ма зӕгъ. Ӕмӕ ма дзы фос дӕр дардтой. Уӕд мызд нӕ уыди, хсо нӕ уыди, сод нӕ уыдис, мӕхуыдтӕг ластон дӕлӕ ам сыдӕриддӕр нӕхимӕ куырой нӕ уыдис. Ма дӕлӕ соцсиретмӕ ластам Варяны дӕлейӕ. Куыроймӕ. Куыроймӕ. Стӕй дӕлӕ Руисмӕ ластам. Сак-сакы дӕлӕ уырдыгӕй уырдӕм ластам. Нӕхи куырой дӕр куы куыста Цхинвалы. Нӕ куыста Ировичкӕ, мӕ нӕ раджы кӕддӕр сарӕзтой. Уый фӕстӕ дӕлӕ доны куыста, уый куыста куырой. Мӕнӕ нас условиятӕ джиро калдтай дӕ мӕнӕ мӕ райстай. Нӕхи хойрагӕй. Нӕхи хойрагӕй уыдысӕм, ӕй. Мӕнӕ ссад кӕнын хъӕдтай. Стӕй дын Осман дӕр лӕууыдис. Дӕхи фыдӕбон у. Ӕлхӕнынӕй нӕ хъӕуы. Ӕлхӕнынӕй нӕ хъӕуы. Мӕ дын Аслан дӕр лӕууыд. Аслан дӕр уыди, уӕдӕ. Слодай Аслан дӕр уыди. Дӕхи фӕллой. Зӕгъ-ма дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд специалист, афтӕ цӕмӕ гӕсгӕ уыди Аслан дӕр нӕхи бынӕттон уагъд хойраг? Удобрени не лхӕдтам, не сӕлхӕдтам. Байтыдтам саг севоборот уыдис. Уым кӕми кӕрдӕг уыдис, стӕй та уӕд ма уыдис. Советон хицауады фӕстӕ уыдис. Ма бынтон не цыдис. Техника уыдис, салмӕздӕртӕ. Мӕ дын йӕ куыст дӕр асламдӕр уыдис, солярка асламдӕр уыдис, куыст асламдӕр уыдис. Мӕ йӕ аргъ цъус, ну, йӕ хӕрзтӕ цъус уыдысты. Мӕнӕуӕн. Агросервисмӕ фӕстӕмӕ куы радтиккой иу 200 гектары мӕнӕ ахӕм бынаты, уӕд адӕмӕн дӕр хуыздӕр нӕ уаид ӕмӕ сӕхицӕн дӕр. 200 гектарам сӕмӕдӕттӕ быдыры тавонкӕс дӕлӕ смохъуалисты, зедӕрӕгисты. Ма савита куыстар масчы хъӕуы хицау быдыртӕ никуы кодтой. Нӕдӕр взоргӕ кодта, уый къуылдым, уый къул. Ento чосни йӕхи кӕм фӕнды, мӕнӕн кӕмӕн чыру нохым кодта. Ола у къоргъи, захуш 60 гектар. Ма же кусы дӕлӕ 10 гектар, все иннӕ афтидӕй ныууагъта. Ныртӕккӕ мӕнӕ ацы рӕстӕджы донхӕрӕн хӕццӕ кӕны сымахмӕ сӕрдыгон. Ой, хӕццӕ кӕны. Хорзӕн цыдис ацӕуц, нӕ? Ой, хорз. Нӕ донӕй хорз нӕвзӕрд кӕны, дон хорз. Халсӕрттӕ адӕмӕн у сӕ бон бакусын сӕхицӕн. Ой, ну алчидӕр ӕхсӕн кусы адӕм. Халсары хъӕуы къухтӕ бирӕ. Мӕ джам йас адӕм стӕй дӕрдджын сты мӕ сӕмӕй стыр едыл бакусай халсӕрттӕ уже зын у. Ну, чи кусы? На техника, афтӕмӕй. Нӕ техника куыст нӕу. На зерновой та техника кусы, полный механизация у. Адӕмы куыст цъус ис. Фос дарын цӕрын хъуыд мӕнӕ ахӕм цӕргӕ чи баззад, уыдон. Ну, дарынчы, фӕлӕ ерын кӕс, махмӕ хъӕуы кӕрон у граница лыстӕммӕ, уым уже аивӕрзӕд дӕлӕмӕ дымдта фесӕфтимӕ. Сӕ къуыргӕ дарӕчмӕ виосын. Хамдӕн цал фермер фос чи дары ахӕм ацы зылды? Ну, фермертӕ договор аразын Знауырмӕ пятое управлениемӕ на дала Самцъхъӕуы ис иу фермер. Мӕнӕ дӕ хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг газ мӕнӕ зиууаты зылды хъӕутӕ 14 хъӕуы дӕ къухдариуӕджы бын сты. Ӕмӕ ныртӕккӕ ды хъуамӕ ма зонай ацы зӕххытӕ цы зӕххытӕ дӕм хауы ацы зылдмӕ. Ӕмӕ кӕмӕн цӕуынц куыст, аренда дзы цас ис лӕвӕрд? Зӕххытӕ договортӕ арӕзта сельсовет. Ну, аренда чисто арендный договор, арӕзта сельсовет. Ныртӕккӕ та сайста управление сельского хозяйства Знораевны. Навесена договор таразы, стӕй мӕ хистӕр кадрзвита мӕнӕ проконтролировал. Мӕнӕ чидӕр зӕхх райста, уӕд и все, дӕр нишы. Даже мӕнмӕ нишы олха. Зӕгъӕм, дӕ хъӕуы зӕххытӕй ерынты зоныс? Куы сӕ зонын. Зӕгъӕм, ма дӕ зӕххытӕй хъӕуон хӕдзарады управление дӕтты аренда ӕрцӕвӕггаг искӕмӕн. Уӕд ӕй ды хъуамӕ ма зонай. Ма куыд базарджына, куы нӕ дызнай зӕгъа, уӕд никуыд. Ерындӕлӕ 70 гектар дам бахуым кодта иу знауыраг. Нӕ фарстой, чи ма дам лаша. Цыран бахуым кодта? Дӕлӕ хъӕуы сӕрмӕ, Къутехы хуызджы. Кузьминой сӕрмӕ. Уый раздӕр Гюргинайы зӕххытӕ. Гюргинайы зӕххытӕ сты. Гюргинайы хъӕумӕ цал гектар зӕххытӕ хауд раздӕр? 150 гектар уыдис. Мӕ дзӕбӕх зӕххытӕ, нӕ? Дзӕбӕх зӕххытӕ. Саумӕр зӕххытӕ. Уым дӕр и ход сӕрдар дӕр уыдтӕн афтӕ Раздӕр цытӕ зӕххытӕ? Мӕнӕу, хор, мӕнӕу, кӕрдӕг, нартхор, нартхор, ну, гай, северобор. Ивгӕтӕ, да. Мӕ дзӕбӕх тыллӕджытӕ райстат. Завод зерно дӕр. 89 хӕст куы байдыдта, уӕд куыстон бригадирӕй Велиты совхозы. Мӕ байтыдтам 600 гектар байтыдтам мӕнӕу крест-накрест. Мӕ 400 та, ну, 200 гектар та это хор. Иват, фӕззыгон хор, не помню. Уый дӕр крест-накрест. Ну, 180 хӕст байдыдта. Кристисашвили уыди директор вахтана состоян, знаете, город машидыстам хӕстӕг. Состояние, иват, ну, пайда сӕ кодтой, чидӕртӕ кодтой сӕ. Ма фосдард ӕмӕ зӕххы куыст ӕнгом баст сты кӕддӕриддӕр. Афтӕ у, да. Зӕхх куыст куы цӕуы, уӕд адӕм фос дӕр ӕнцонӕй дӕр дарынц. Ма махӕй тыххӕй зӕгъ дӕ хъуыды. Зӕххытӕ куыст куы нӕ цӕуы, уӕд фосдард дӕр нымӕг. Нымӕг кӕнын, скӕнын. Ӕмӕ адӕм фос куы нӕ дарой хъӕуы адӕмат, хъӕутӕ дӕр? Афтид кӕнын уӕд уӕд скӕнджысты. Куы нӕ фос, ну хъӕу сӕмӕ сӕрыс, фос куы нӕ дарай, зӕхх куы нӕ куса, рачис кусыс. Вот интеллигента севадер бирӕ 100-метровка сполдерно, он фыдӕбон кӕны цӕфы. Куыд хъӕуы цӕрӕг адӕймаг, афтӕ дӕм хардзау нӕ кӕсы, мӕ иу скъола дӕр кӕй нал баззад ацы зылды? Ну, куы дӕм кӕсы, уӕдӕ. Раздӕр колхозтӕ куыд сты, уӕд иу паспорт нӕ дӕттой, сӕмӕ хӕсгартӕй ма сӕуой. Уый ӕппӕты раздӕр. Ӕппӕты раздӕр. Уый советон дуджы та уыдис афтӕ, ӕмӕ интернатмӕ кодтой нӕхи сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ специально куыд Давитӕн, инда хъӕбул мӕм хидӕр хӕларун, уырдӕм дам сизӕртӕ кӕнынц. Ен та сӕ сывӕллӕттӕ уырдӕм сустроить кӕнынц, хъӕутӕй сӕ кӕнынц ма сӕ уым хъӕу афтид кӕнын чумӕ. Уым сӕ ис нӕдӕр фарсы, чум Мӕ куыд кӕсы, хъӕууон сывӕллон йӕхи хъӕуы куы рӕза, уӕд ын уый хуыздӕр нӕу бинонтӕн дӕр ӕмӕ хъӕуӕн дӕр ӕмӕ сывӕллонӕн. Ай тыххӕй ма зӕгъ дӕ ныхас. Ома хъӕуккон сывӕллон ам змӕлы ӕмӕ тыхджындӕр, олсӕмӕй дӕр, физически дӕр, сӕрызондӕй дӕр, олсӕмӕй дӕр ын тыхджындӕр. Ӕхсӕр нуазы. Уӕдӕ сы хъӕуы Бодурани сыгъдӕг олсыдӕр уӕдӕ. Ай тыххӕй? Олсыдӕр, хъӕуы хъӕуы, стӕй рон змӕлы софты, хъӕуы кой уӕд куыддӕр ма фӕнда, уӕддӕр дын нӕ змӕлгӕ, нӕ уырдӕм хъуамӕ фыдмӕ фӕкӕсай, дедушкӕмӕ фӕкӕсай, дӕ сыхагӕн баххуыс кӕнай. Ну, здоровый таша. Фос ахизай, бакӕнай. Ӕмӕ хӕрдыгӕй уарзондзинад хъӕумӕ дӕр райгуырӕн бӕстӕмӕ дӕр ардыгӕй цӕуы. Фосимӕ сывӕллон куы рӕза, уӕд добрый дӕр сӕвы, дзӕбӕх дӕр сӕвы, фос дӕр хорз адӕм дӕр, кӕрӕдзи дӕр хорз дӕр. Мӕ мах нӕ сывӕллӕтты, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры нӕ хъӕутӕй Фӕиппӕрд кодта. Афтӕ горӕтмӕ сакодтой, горӕты чи асфальтыл кӕнынц. Телевизормӕ хъуамӕ кӕса, кӕдӕм фӕзӕгъ. Мӕнӕ ӕддӕр хорз у Путины сывӕллӕттӕн спортмӕ ед кӕнынц дохӕдж. Физкультурӕйы урок сын нал уыдис мӕ. Йӕ бон лизын нӕ, гӕпп кӕнын нӕ, уый сывӕллон тӕригъӕд нӕ, носа боказ иуылдӕр. Зымӕгон суг та кӕцӕй ласынц, уӕд цӕмӕй хъарм кӕндзӕн? Ну, хӕмыч хъӕдӕй мӕнӕ. Нӕ, уӕхи хъӕдӕй. Нӕхимӕ махмӕ хъӕдӕй мӕнӕ Слиты хъӕд, Стамбулы Билет райсмӕ ракӕн афтӕ. Сейчас хъарм зымӕг уыйас суг нӕ бахарджис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕууон царды кӕддӕриддӕр уӕлдайдӕр зымӕгон фылдӕр зындзинӕдтӕ ис. Цӕвиттонӕн адӕм хъаст кӕнынц, доны хъуыддаг ӕвзӕр кӕй у, нӕ фаг кӕны хъӕубӕстӕн. Хъӕууынгты рухс нӕй, афтӕмӕй бирӕгътӕ ӕрбацӕуынц суанг хъӕуы онг. Зиууӕтты 14 хъӕууон администрацийы иу скъола нал баззад. Куыстфӕрӕз адӕм горӕтмӕ раивгъуыдтой куысты фӕстӕ. Зӕххы куыст ӕрнымӕг ис, ӕмӕ уыйадыл фос дӕр ничиуал дары. Ацы ахсджиаг фарстатыл дзурын у администрацийы сӕргълӕууӕджы комкоммӕ хӕс. Нӕй гӕнӕн уазал цӕстӕнгасӕй кӕсын ацы хъӕуты социалон уавӕртӕм. Зиууӕтты хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд паддзахады, хицауады минӕварӕн йӕ организацион куысты фӕстиуджытӕ ӕмӕ хӕстӕ хъӕууон адӕмы социалон домӕнты раз хъуамӕ уӕрӕхдӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр уаиккой. Виталий, ацы ацӕугӕ 2011 аз ӕнӕкъӕвда аз уыдис, афтӕ нӕу? Стӕй фӕззыгӕттӕ дӕр рӕгмӕ цыд ӕрцыдысты, хуым дӕр рӕгмӕ ӕрцыд. Мӕ ма зӕхх афтӕ уый тыллӕгыл куыд ӕндавдзӕнис? Нӕ концерт форум къӕвда нӕ уыди вообще дӕр, стӕй мит дӕр нӕ уыди. Тоже адӕмӕн сӕ чъатӕ дӕр сурысты иры ныртӕккӕ куы хъуыды кӕны. Къӕвда куы нӕ рцӕуӕд. Мӕ урожай ничи ничи райста, на бахус ставт уӕлгъӕдӕй. Ну, просто тӕвд бон уыди, тӕвд бон, тӕвд аз уыди вообще дӕр, тынг тӕвд аз уыди. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ничи ничи райста. Къӕвда нӕ уыди, мит нӕ уыди. Ныр дон сыди, фӕлӕ дон алы едмӕ нӕ хӕццӕ кодта алы зӕхмӕ. Дӕр нӕм дон сыди, адӕм сӕхицӕн зымӕгмӕ ркодтой, халсартӕ сӕ хъуыди иууылдӕр. Виталий, фӕззыгӕттӕ ацы ацӕугӕ аз цас уын ӕрцыди тыд Знауыры районы хуым? Знауыры районы То ерин цъунарӕттӕ дӕр равнеу зӕхтӕвдун дӕр ма бригада бакуыстой ӕмӕ около 150 гектар сты фӕззыгӕттӕ. Фӕззыгӕттӕ. Ӕдыппӕт хуым та цас бакодта? Хуым бакодтам ӕччӕн 1500 гектары фылдӕр сты иуыл нӕ бригада ӕррӕтты кӕм фӕкуыстам, уым иуылдӕр. Ӕмӕ куыд нымайыс, мӕнӕ фӕззыгӕттӕн хӕцы ӕнӕмидзымӕ кӕй ахаста, стӕй фӕззӕг дӕр къӕвдатӕ нӕ уыд, уый, ӕвӕццӕгӕн, хӕрын тыллӕгыл ратдзӕнис йӕ тӕфаг, нӕ? Куыннӕ ратдзӕн, же сӕ фылдӕр уӕртӕ лӕппутӕ байтыдтой мӕ сын ӕппындӕр не ссадысты. Мӕ Ссадысты сӕ исӕй хуспай сен мӕнӕ цылырсы къӕвда дӕр уарыди, мит дӕр цыли. Мин чи зоны раивой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдонӕн сӕ билцъытӕ нӕ рауагътой, сӕ Билцъ рауагътой, ссыдысты, сывзӕрди. Фӕлӕ рауциры хуспайсты сыфесты лӕгын къӕвда нӕ уыди. Зӕххы уымӕлдзинад куы нӕ уа. Ӕмӕ мӕнӕ хӕрын мит цы рауарыди, уый дӕр цъус рауарыди. Мит сын цъус у, фӕлӕ сын бирӕ тынг пайда у. Мит нӕма уыди, афтӕмӕй тынг мороз уыди, 20 градус уыди ам. Мӕ хуымтӕ зылдтӕн, тет кӕм уыди, уымӕджы мыст фӕд нал уыди. Ерын та миты бын сты. Хъӕбӕрхор уый тыххӕй тауын байдайынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъӕбӕрхор фӕразондӕр у алцӕмӕ дӕр. Фӕразондӕр тыххӕй ӕнӕтонч хъӕбӕр хъӕбӕрхорӕн йӕ холлаг сӕ фосӕн къамбикъорӕн сӕ хъӕуы. Уымӕн дӕр ма ерын чи байтауы мӕнӕ уый та зад теттаджы саразынч, уый дӕр кӕрчытеттӕн, фӕлӕ. Нам курой на еринджеска камер канчра. Мана фидор ругайда хура. Аргъӕн, фосӕн. Алшаман дар хурз абар хур филдар фатонч ман я хуллог. Фус тинг дар хәринч, хуз дар хәринч. Пайда. Пайда дар у мевит хейт канч филдар уман тонч. Раздӕр агросервисмӕ, дам, зӕххытӕ куы уыдысты, уӕд хуыздӕр тыдысты. Куыдз уыд шишидыст. 600 гектар куыст цыдис. 600 гектар нын уыдис, ма сӕ рӕстӕгыл сӕ минудобрени дӕр уыди, сӕ гербицид дӕр уыди, алцы дӕр хастам. Ерын махӕн сасуки урдыги чи не чи дын ай возы, не роласча, нӕхи шавот. Не рот, не возынч. Мама, йӕ миниуӕг уый мидӕг ис, ӕмӕ иу къухы куы уаиккой, афтӕ иу цалдӕр сӕдӕ зӕххы нӕ гектары, уӕд ивгӕ тыд дӕр уӕд кӕниккой ӕмӕ йӕ хуыздӕр йӕ тыд цӕуид. Хуыздӕр уайд, фӕлӕ нал уыш сервизде нал ихал. Зымӕгон ӕнӕкӕрон быдыртӕ митӕй урс адардтой 3000 гектары бӕрц, хуымгӕнӕн хъӕзныг зӕххытӕ. Хӕцы нӕртон хоры къӕбицӕй цардысты Хуссар Ирыстоны адӕм, нӕ хъӕутӕ. Хахӕм хоры къӕбицӕй рацыд нӕ националон традицион ирон фынджы фидуац, ӕртӕ уӕлибыхы. Хӕцы хоры къӕбицимӕ ӕнгом баст у нӕ хӕхбӕсты хомысджын фосдард, нӕ царды бындур. Никӕцы импортон продукци нӕ баивдзӕн бынӕттон хойраджы, бынӕттон дыргъы, халсары, йӕ хӕрзаддзинад, йӕ экологион сыгъдӕгдзинад. Ацы зымӕг йӕ радон хатт бавзарын кодта адӕмӕн, куыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бынӕттон хӕлцадон продукци. Ӕмӕ хъӕууон цӕрӕг зӕхкусӕг, фосдарӕг адӕмӕн сӕ цард, сӕ бӕркад, сӕ ныфс, сӕ бастдзинады тых райгуырӕн бӕстӕимӕ ацы ӕгӕрон быдыртимӕ, хӕцы зӕххимӕ баст сты. Всад башыттан ez 69 годы. Урдыге виразма 62 та кусер райдыдтон. Мас 62 райдыдтон. Я дябумма кусин. Сервиз нам срасти 93 годы. Я райдыдтон кусин ма бундардан хау. Отпуск дар никуд. Кусин всад erшиттан хеверма. Тыллӕг рӕстӕджы дӕр-иу комбайн. Ну, вот дуисса жазай суруклида сезонай филдар та комбайныл факустун. Мана яшарам мартыр ухсават яшарам унафалар думма захтун. Қошта Казбек 94 годы. 93 комбайн таркутта 94 годы азмасты тавдам. Матингла годи харина гналу дизмаже фендак тахкаду дистум. Шеппорт уммана сувганам мин кутта болосту нахтама куежа ужурум байдай тедет сөсү. Хайма мин бузныг зохта. Ма тинг тинголайма годи нан Казбек шагайдар. Бастани нема рашу башу кутта. Тингла годи ма хедер кусен хабуни юнг. Талик, Виталик, херма, вот за хардыгай ацытта армияны. Табон удисыма дыдар урысы базадаис. Исте Мамод мама федет, мамод мама федет хендер озерништ. На ӕрмӕст амодмӕ дӕ фыд нӕ, фӕлӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй ӕрцыдтӕ, хӕй тыххӕй муза. Ваш халаш хамаш. Сӕгъ дыууӕ ныхасы дӕхиуыл. Ӕрсыдтӕн ӕрмӕхуӕр ам райдыдтон кусын, машинӕйыл дӕр куыстон, комбайныл дӕр куыстон, тракторыл дӕр куыстон. Бирӕ наградатам ни да, къахет макутты, соревнований там чирастар. Оскара трактор, абашама юнакутты, симинди ютты, яфта. Horrattam ракат хенгрогай, тенг бирӕ. Эрун уртам шалазыстажи. 40 50 лит. Фылдӕр. Ӕмӕ ды йӕ хъуыды кӕныс хӕцы быдыртӕ иууылдӕр гектарюнг. Шаге ола култа дӕр иуылдӕр, ола бодат зӕхх уыдис мӕ кула корстам иуырдӕм иуыл ныццыдыстӕм охам джах мӕнӕ вивджезоди мӕ нӕ вохтуй бокустуй ей хола ведолем тынгдӕр куыстуй ерын нал кусам. Ерын хам цал зындзинады баййӕфтат хӕсты рӕстӕджы дӕр, ӕртӕ хӕсты рӕстӕджы хам баздӕхтӕ цӕргӕйӕ никуыдӕм ацыдтӕ. Мӕ дӕ цылвӕста дӕ райгуырӕн бӕстӕм, мӕ дӕ комбӕстӕм, мӕнӕ хӕцы зӕхмӕ. Зӕгъ-ма хауы тыххӕй. 89 азӕй фӕстӕмӕ нӕ ӕрмӕст нӕ хъӕу нӕ, фӕлӕ цыдӕриддӕр ам фӕсивӕд уыди нӕ сельсоветы, иу лӕууыдыстӕм хъӕугӕрӕтты. Ӕхсӕв нын нӕ уыди, бон нын нӕ уыди, стӕй ополчени бакодтой, уым байдыдтой кусын. Цыдысты-иу нӕм гуырдзиӕгтӕ. Велитеттӕмӕ гуырдзитӕн ничи байста. Нӕмыг нӕм нӕ уыд, хӕцӕнгарз нӕм нӕ уыд афтӕмӕй. Пуха Талихан нӕм цыдӕр ежикӕй хуыдтой, ластой мӕнӕ йӕ размӕ ӕрбаластам мӕ. Хӕуыл атылди стӕй уырыссӕгтӕ ссыдысты мӕ ардыгӕй акодтой. Фӕлӕ уыд ӕрдыууӕ сахаты уыдтӕ фестӕм мӕ йын раивтой, стӕй та иннӕты раивтам мӕ цалдӕр азы фӕлӕууыдыстӕм афтӕмӕй. Стӕй ополчени бакодтой, уым райдыдтой, уым ӕрфыстой, формӕ дӕр радтой. Ӕмӕ уыимӕ иумӕ уӕ быдыртӕ дӕр куыстат? Куыннӕты куыстам, алчидӕр куыстам. Ополчени дӕр куыстам, мӕ быдыртӕ дӕр куыстам. Хӕсты рӕстӕджы нӕм уыдис 1200 тонны мӕнӕу, уӕлӕ ӕддейӕ калд уыдысты, даже гуырджы куы рбацыдысты, уӕд алыварс хъахъхъӕдтой, йӕ никӕнджын ис уагътой, махӕй ам ничиуал уыди. Августы хӕсты рӕстӕг? Августы хӕсты, фӕлӕ стӕй уырыс сӕ сӕртӕ куы рдардтой, уӕд лӕгт радтой ардыгимӕ. Мӕнӕуӕй ницы фӕхъуыди, уыдонджы ницы аластой. Кӕдджын мӕнӕн фосисты бахордтой, уедтӕ 1200 тоннӕ уыди мӕнӕу. Уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ ды куыд нымайыс, уыцы тыллӕг, уыцы мӕнӕу адӕмӕн тыхмӕ ныфс нӕ лӕвӕрдта бынӕттон адӕмӕн фосдарды? Алкӕмӕн дӕр джыроттой, алкӕмӕн дӕр. Куыннӕ, уӕдӕ фос цӕмӕй дардтой адӕм. Уӕд нӕма едӕн частный адӕмӕн ивӕрс нӕ уыдис. Уӕртӕ хисадмӕ сыздавод кодтам, уырдыгӕй кодтой, цыдысты нӕм алырдыгӕй, балхӕдтой уыртӕ ӕфсагӕй. Ластой ардыгӕй. Мӕ сервисы куыст дӕр хуыздӕр цыди, ӕртаг ӕхсайуджы уыди, смазка сӕмӕй дӕтта, ахӕм масло теттӕйуджы балхӕдтам цыдӕртӕ. Ерын нӕ нусы зӕххытӕ байстой, махмӕ нал сты. Ныр рацыд бирӕ рӕстӕг, 2000 августы хӕстӕй, фӕлӕ тынг фӕцудыдтой нӕ хъӕутӕ. Цӕмӕй ацы хъӕуты фӕстӕмӕ цард бацӕуа, цӕмӕй ацы хъӕзныг зӕххытӕ раздӕрау куыст цӕуой ӕмӕ горӕтмӕ ма лидзой фӕсивӕд, фӕлӕ фӕстӕмӕ рыздӕхой сӕ хъӕутӕм, уый тыххӕй хъӕуы паддзахадон программон ӕркаст хъӕуты социалон цардуавӕртӕм. Фыццаджыдӕр Уелиты бригадӕн раттын хъӕуы ног хуымгӕнӕн, зӕхмӕ базилыны техникӕ, холлаг ӕмӕ хорӕфснайӕн комбайнтӕ, кӕцытӕй тынг цух сты ӕгасӕй Знауыры районы хъӕутӕ. Раттын хъӕуы уӕрӕхдӕр хӕдзарадон сӕрмагонддзинад ацы механизацийы бригадӕйӕн, цӕмӕй куыст цӕуой паддзахадон ӕххуысы руаджы агротехникон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕгуыстӕй цы зӕххытӕ лӕууынц ӕмӕ сӕфынц азӕй-азмӕ, уыдон. Саразын хъӕуы ацы районы иу ног ныры дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ фосдарӕн хӕдзарад, 100 сӕрӕн, урсаджы мини-цех, иу къаннӕг куырой, раттын хъӕуы куысты ӕмӕ царды фадат хъӕууон цӕрӕг адӕмӕн.